Good day. Eh? Lamig. Si mama mo. Si kuya. Ah. Ang gran hamog oh. Lamig. Lamig kuya na. Tabi kuya. Good morning. Yan, nandiyan nag-good morning si kuya. Lamig. Lusok in. Lusok yung kaki na. Mm. Dito ka parking. Yan. Kalsada. Ah. Welcome to my vlog. Gabing hamog ba? May hamog pa rin pala rito. Melanie. Anak, tabi, tabi. Pa, sabi mo lalakarin ito. Wait lang, magsusot ako na ano. Ano nakakuha ng halaman? Diyan, binali ko. Pwede ba yung bali?